Былатан Ойуунскай төрөөбүтэ 125 сылыгар анаан сэтинньи 11 күнүгэр араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Олортон биирдэстэрэ уонна чаҕылхайдара бу иитинэн Триумф спорт киинигэр 4 чаастан Триумф Платона Ойуунского диэн тэрээһин буолуоҕа. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии кэллилэр Саха Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын главный режиссера Руслан Тараховскай үтүө сарсыарданан уонна Саха сирэ суруйааччылар союһун чилиэнэ бу тэрээһин сценариһа Яна Байкажаева. Бу театрализованнай көстүү туруора сылдьаҕыт. Түөрт чаастан бары куорат олохтоохторун ыалдьыттара кэлэллэр буллаҕа дии. Ону көрөөччүлэргэ бу тэрээһин туһунан баҕас билиһиннэриэххэ. Оттон бу тэрээһин онтон Ойуунускай 125 сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ. Онтон хаамай улаханнара буолар. Холобур, театрга театрдарга буоллаҕына били Ойуунускай декадатынан бу 11-истэн сүрбэ бэһис чыһылаадылы театрдарга спектакльлэр буолаллар, онтон холобур бу 11-искэ туох баар театрдар, творческай союзтар, араас үҥкүү коллективтара бары мустаммыт дьобу тэрээһини көрдөрүөхтээхпит. Аата «Триумф Платона Ойунского» диэн. Тоҕонньо диэн ааттаатыгыт диэтэххэ бу кырдьык кини өрөгөйө буолар. Ол иһин инньэ диэн ааттаатыбыт. Уонна манна Кытайтан Күнсүй диэн китайскай опера театра кэлэр. Ити аан дойдуга аатырар театр. Бу көстүүбүт буоллаҕына, оттон үс түһүмэхтэн турар. Бастакыта «Власть и художник» диэн, онно Ойуунскай, Барахов, Аммосов автономияны аҕалбыттара, араас тэрилтэлэри тэрийбиттэрэ көстөр. Уонна кини дьиэ кэргэнэ, олоҕо-дьаһаҕа. Онтон иккис блогер буоллаҕына, театрдар кини айымньыларыттан быһа тардыылары көрдөрөллөр. Ити араас улахан образтара барыта көстүөхтээх. Уонна үһүс үсүһэ буоллаҕына олоҥхо диэн. Аамый чыпчаалы олоҥхо буолар, онон олоҥхоннон түмүктэнэр. Ото Яна эн сценарист быһыытынан Руслан барды кэпсээн биэрдэ олох. Отон көрөөччүгэ бу Ойуунскай обраһын көрөөччүгэ тириэрдинэттэн эмиэ сценарий быһыытынан Отон биллэн, биллэн турар бу сценарий оттон биһи иккиэн хүбэлэһэн олорон эрэн олох хос күн аайы отон чочуйан, кыһаллан, мүһэллэн хоруйдубут. Онуттан олус интэриэһинэй туох буоллаҕа дии үлэ буолла. Онуттан мэханаабар бу биһиги улуу биир дойдулаахпыт, улуу суруйааччы. Кини политик эрэ буолбатах, сорох дьоннор кинини халдыра маннык худургутук общественный политический деятель курдук көрөллөр. Ол гынан баран кини бу биһиги уопсайынан сахаларга тарбахха баттанар биир улуу суруйааччыларбытын биирдэстэрэ буоллаҕа дии хаха литературатын төрүттээччи. Онон буоллаҕына кини бу хабаанын, кини кыаҕын, кини дьоҕурун, кини бу омунан эппэппин, кини гениальнаһын биһи көрдөрөргө күһэллэ кыһалла сатаатыбыт. Ол курдук холобура кини айбыт образтан Руслан этэн аһарбытын курдук Азияттан хаҕалаан Европаҕа тиийэ айбыт персонажтарын образтарын тиэрдэ сатаатыбыт. Ол курдук биһиги оттон били бастакы толкуйдааһыммытынан биһиги бу Ойуунускайбыт бу аан дойду улуу суруйааччыларын кытта биир таһымҥа турар кыахтаах. Ону биһи өссө ситэ чинчийэ уонна арыйа иликпит. Бу ааҕааччыга, көрөөччүгэ уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэ иликпит диэн санаалаахпыт. Отон көрөөччүлэргэ кырдьык интэриэһинэйэ да буолуо, үгүс элбэх театр барта кыттар диэбит бу сахабыт сен театрдар. Оттон сүрүн оруолу ити Ойуунускайы ким толоруоҕай? Оттон сүрүн оруолу Саха сирин үтүөлээх артыыһа Дьулустаан Хэмиэнэп оонньуур. Кини Саха театрыгар Ойуунскай обраһын хаста спектакльга оонньообута. Максим Аммосову Прокопий Данилов оонньуур. Онтон Бараховы Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Василий Борисов оонньуур. Оннуттан Ойуунускай кэргэнэ көстүөхтээх. Күүчэ уонна икки кыргыттара Саргылаана уонна Сардаана бааллар. Онно бу Яна холобур үчүгэй баайы бэйэтэ Ойуунускай бэйэтэ ыстатыйаларыттан монологтары оҥортообута. Ити тыл күүһүн туһунан, саха тылын туһунан уонна олоҥхо туһунан этиилэрин буллартаан киллэрбитин ол Ойуунускай илэ бэйэтэ ону ол монологтарын дьоҥҥо кэпсиэхтээх, таһаҥырыахтаах. Ол олус долгутуулаах уонна холобура дьон сүрэҕэр тиийэр курдук биһи холобура оҥоро сатаатыбыт. Барытын чөксө бэйэтин тылынан. Олото элбэх-элбэх кини хоһоонун айымньытын ырытан, онтон талан ыламмыт. били хаамы сүмэтин. Интэриэһинэй диэн барыта бэйэтин тылынан барар. Ойуунускай барыта бэйэтин тылынан барар. Онто барыта хайдар чуй баатык сөрөһөп курдук таҥыллан, табыллан тахсан хаалбыта наһаа чуй хадar эмэ ханаабар. Онтон Ойуунускай суруйааччылар союзтарын эмиэ аан бастакы кинилэр ыйдаҕа дии. Онтон 1934 сыллаахха били бастаан Сэбиэскэй Союз суруйааччыларын конференция буолан ааспыта. Ол кэнниттэн манна Саха сиригэр эмиэ сэбиэскэй суруйааччылар, Саха сиринээҕи сэбиэскэй суруйааччылар ол түмсүүлэрэ буоллаҕа дии. Онно кини бу бастакынан мээнэҕэ буолбатах, талыллан председателинэн талыллыбыта. Онон бу ахсынньы 1934 сыл ахсынньыта бу Саха сирин суруйааччыларын союһун тэриллибит даататынан ааҕаллар. Ол курдук оттон билигин кинини утумнааччылар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Союһу Наталья Ивановна Харлампьева салайар, Саха сирин народнай поэта. Сөп. Онно түмүккэ көрөөччүлэри кылгастык ыҥыраргытыгар. Онно оттон сэтинньи 11 күнүгэр киэһэ 4 чаастан Триумф стадиоҥҥа барыгытын күүтэбит. Киириитэ босхо, онно сүрдээх улахан масштабнай киэҥ хабааннаах тэрээһин буолаары турар. Онно Ойуунускайбыт аатыгар сүгүрүйүөххэйиҥ. Сөп. Онон күнү көрөөччүлэр тиэтэйэн кырдьык бары астына дуоһуйа биир тыынынан бу улахан тэрээһини көтүппэккэ көрүөххэйиҥ диэн ыҥырабын.